Namuhla ke sicalo lesisha sebukhoti betfu nabomakhelwane betfu labahloniphekile boNdwandwe. Kuyintfokoto lenkhulu ke kimi kumemetela lobukhoti lobukhulu nakangaka kwalobukhosi bobili. Indvodzikati yaZwide Thandile itawuba yinkhosikati yami. Kanti ngenaku lokunye kuqinisa bukhoti betfu ngalobukhosi lobubili. Tindlovukati totimbili tihleti phasi takhulumisana tase tiyavumelana ukuthi dzadzewetfu Hletshiwe utakwenziswa kunkhosana yakaNdwandwe. Kanti ke sekunqunyiwe ukuthi utawuthathwa indvodzana yekuqala yeNkhosi Ndwandwe Nomahlanjana. Siyakwemukela mntfwana wenkosi Nomahlanjana.